بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана, Дала мукъалахь, рогӀера суннат хьахор ду вай. Иза سنة الاستغفار مع التهليل. Деле гечдар дехар суннат ду иза, Дела цхьаъ вар дешнаш шеца аларций. Адамийн тӀабиӀат хӀун ю боху? ТӀабиӀат иза хьан кхоллам бу-кх, хьан природа ю-кх иза. И муха ду аьлча, يذنب ويخطئ ويخالف. Хийла къа а долу цуьнгара, галволу иза, шена магийна долуш долу хӀума нис бӀостанехьа дерг, хилафло ерг деш нисло цо боху. Иза хьалха вайгахь долуш ду, оцунах вай цхьанхьа довдалур долуш дац боху. ТӀаккха адамана и свойственный хӀума и долу дела. ТӀаккха ومع ذلك боху, иштта и далахь а, адамера догӀуш дерг хӀун ду аьлча, цо шен Деле гечдар дехар. Ша дина долу къинах. Шегара и доьзначул тӀаьхьа, АллахӀ Деле тоба дарций, цо шегара гечдар дехар гучудаккха деза боху. И санна долу маьӀна вайн билгалдоккхуш ду боху Муслимс далийна хьадис Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «والذي نفسي بيده», сайн са карахь долчунций дуй ма бу ас, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «لو لم تذنبوا», хӀай, гӀеметтахӀиттина долу адамаш, мукаллафинаш бу-кх цигахь буьйцуш берш, хьайна тӀехь къолам язйо хан хьайна тӀе кхаьччул тӀаьхьа, ай, 15-ра ваьллачул тӀаьхьа олу-кх вай, шу къинош деш дацахьара, шайгара ледарло ювуш дацахьара, «لذهب الله بكم», Дала шу дӀадохур ма дара боху. «ولجاء بقوم», кхин нах балор ма бара цо, шу санна берш я кхиниш балор ма бара Дала, «يذنبون», шайгара гӀалат цаьргара дожа герга а долуш, цаьргара и дожа а дужуш, «فيستغفرون», шайгара и доьжначул тӀаьхьа тӀаккха цара Деле гечдар доьхуш. «يستغفرون الله فيغفر لهم». Цара Деле гечдар доьхур ма дара, тӀаккха Дала царна гечдийр ма дара. Царна гечдийр долуш. ТӀаккха ТӀийби бохучо боху, «ليس الحديث تسلية», боху, «للمنهمكين في الذنوب». И къинош чу оьгуш болу нах буй, оцарна церан цхьа самукъадаккха далош дац хӀара боху хьадис. Ткъа хӀара хӀума хезча, цхьаволчунна хетар ду-кх, дагадогӀур ду-кх цунна, тӀаккха-м вай беш болу болх дуьйхна, баш вон болх бац аьлла, дагадатар ло цунна боху. «كما يتوهمه أهل الغرة بالله». Делах Ӏехабала кийча болуш болчу нахана хийла дагадатар ло и боху. «فإن الأنبياء», пайхамарша, «إنما بعثوا عليهم الصلاة والسلام جميعا», уьш бахкийтина бара хьуна боху, нах къинош чу эгарх бух тоха. Уьш бух бетта, царна кхерам таса бахкийтина бара хьуна уьш боху. Делахь оцу хьадисехь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, «بيان لعفو الله» ду боху цигахь. Оцу хьадисехь вайн билгал долуш дерг, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала къинтӀера волуш хилар, цуьнан къинхетам боккха хилар гойту цо боху. «وتجاوزه عن المذنبين ليرغبوا في التوبة». Къинош деш болчу нахана и Дела къинтӀера волуш хилар гойту цо, АллахӀа Деле тобане уьш бахкийтархьама билгалдеш ду и боху. Тоба дан хьан дог даийта, хьо тоба дан кхойкхуш, хьайгара ледарло яьллачу хенахь хьо дохко валаре кхойкхуш беш кхайкхам бу боху оцу хьадис чохь берг. ТӀаккха, «فالحديث» боху, и хьадис дан дуьхьал «ليس دعوة إلى ارتكاب الذنوب». ХӀара муаллифо боху хӀара, шайх РагӀибса, оцу хьадисехь къинош де ца боху вайга. Шу къинош деш дацахьара, шу дӀа а даьхна, кхиниш балор ма бара боху цигахь аьллачу хенахь, шу къинош делаш бохург дац и боху. «ولكنه دعوة إلى الاستغفار والتوبة». Делахь даӀват ду иза, вайга беш кхайкхам бу иза, шайгара ледарло еш, шайн Деле гечдар дехийша, оцу Деле субхьанаху ва таӀала тоба дайша бохург ду боху иза. وأعظم أنواع الاستغفار, уггар доккха ахь Деле гечдар дехар йолу кепашах кеп муьлхарг ю хьуна аьлчи, ما كان مصحوبا بتمجيد الله عز وجل وتعظيمه. И АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала шена чохь ахь хаста а веш, и воккха а веш йолуш йолу кеп ю ахь Деле гечдар дехар кеп, и уггар гӀоле ерг ю хьуна боху. Цундела дуьйна, хӀокху хӀинца хьадис даладо, цо дуьйна Бухаричо дийцина хӀара, вай хьалха хьехам бечу хенахь далийна дара, кхузахь кху далош дерг: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. Везан Дела, хьо сан Дела, я АллахӀ, хьо сан Дела ву-кх. لا إله إلا أنت бохуш, Дела цхьаъ вар дош шена юккъахь далош долу истигъфар, и дезниг ду бохуш билгалдеш даладо цо иза. Хьо воцург кхин Дела вац-кх. ХӀара хьадис вай хьалха дийцина, и жима дехо долу дера, юха дуьйцур дац вай иза. Цуьнан чаккхенехь хӀун ду боху? وفي آخره, оцу истигъфар тӀаьххьара чекхдолучу хенахь, يسأل المغفرة فيقول, шен Деле гечдар доьхуш олу цо: فاغفر لي, везан Дела, гечдехьа суна, فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, хьо воцург къин гечдеш цхьа а вац-кх. И АллахӀ Дела воцург вай къин гечдан цхьа а вац-кх уьш. И Дела цхьаъ варца и ахь дола а деш, юха чекхдолучу хенахь ахь хьайн Деле гечдар доьхуш, оцу Деле хьайна тоба деш, ахь истигъфар дича, иза саййидул истигъфар ду аьлла дийцира-кх вай иза. Деле гечдар дехарех уггар эла долуш дерг ду и аьлла. Эла, ай, уггар коьртаниг, чӀогӀаниг ду и аьлла. ТӀаккха: وبين أيدينا боху, سنة جليلة عجيبة. Вайна хьалха дерг, вай дуьйцуш дерг, гӀуно чӀогӀа сийлахь долуш тамашийна суннат ду хьуна хӀара. ووجه العجب فيها أنها صيغة استغفار سهلة وقصيرة. Вай хӀинца далор дерг боху кхо. Цецвала бахьана кху дӀа хӀун ду хьуна, тамашийналла цуьнан хӀун ду хьуна аьлчи, йоцу йолуш формула ю хьуна и боху ахь олуш ерг. Доцу ду хьуна иза. ومع ذلك, делахь цуьнца а, يمسح الله بها الذنوب الصغائر والكبائر. Кегий, даккхий хьан къинош гечдийр долуш кепара истигъфар ду хьуна вай хӀинца хьахор дерг боху цо. Зайдас дийцина, оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадалча хилла волуш волу Зайд ву иза, عن النبي صلى الله عليه وسلم, элчанах дийцина цо иза, يقول, элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من قال, ша аьлларг верг милла валахь, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Ша аьлларг милла валахь, ас гечдар доьху АллахӀ Деле, иштта волу Дела ву иза, ша воцург кхин Дела а воцуш, дийна а волуш, шен халкъ белхашций дӀахӀоьттина хилла волуш волу Дела ву иза, وأتوب إليه, а цуьнга тоба до ас аьлла, и дешнаш ахь аьлчи, غفر له, гечдийр ду цуьнан боху. وإن كان فر من الزحف. Захьфех ведда и валахь аьлла. Захьф бохург ду хьуна аьлчи, цхьа дуккха а долу эскар дуй, татделла догӀуш хилар ду иза, ай лууш дерг цигахь, бусулба, керста гӀазотехь ши эскар дуьхьал кхетачу хенахь, иза бусулбанех эскар оцу керста эскарна дуьхьал тӀедоьдуш, и гӀазот дӀахӀуттучу заман чохь кхера а велла вухаведдарг, оцу захьфах, оцу гӀазотах веддарг ву иза. Даккхийчарах къа лоруш ду иза. ХӀара истигъфар цо Деле дича, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه аьлла цо и Деле гечдар дехча, оцу захьфех и ведда валахь, гечдийр ду цунна аьлла цо. ТӀаккха, ай, и доккха къа хьоьгара доьжнехь, оццул къа хьоьгара доьжнехь, Дала гечдо хьуна, цул кегийнаш тӀаккха Дала мукъана, Дела хӀетте гечдийр долуш ву хьуна. فالقول قصير боху. Ма доцу дош ду иза, وسهل الحفظ. Дагахь Ӏамада мел атта ду иза, لكنه عميق الدلالة جدا. Шен тӀаьхьало дукха йоккха йолуш суннат ду хьуна, истигъфар ду хьуна боху. Шен чохь тоба хилла а ца Ӏаш, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала массо а Ӏаламийн Дела ву-кх аьлла, ахь деш тоьшалла ду цу юккъехь боху. وفيه وصف الله عز وجل بصفتين عظيمتين من صفاته. وهو الحي القيوم. Дийна волуш, шен массо а кхоьллина долчу халкъ белхаца дӀахӀоьттина волуш волу Дела аьлла, цуьнан уггар сийлахь долуш долу сифатех шиъ сифат гучудоккху ахь цигахь боху. ТӀаккха цундела ду хьуна, хила герга ду хьуна и боху, шена чохь оццул боккха пайда болуш, и дешнаш доцу делахь, и Дела сийлахь воккхавеш, вазвеш, цхьаъ веш, ахь и хьахош, хьайн гечдарца юкъахь доьху дела, цуьнан тӀаьхье, цуьнан хуьлуш йолу чаккхе оццул йоккха цундела хир ю хьуна боху. Цундела и истигъфар деш хила деза вай боху. Цуьнан сутара хила деза вай, тӀаккха вайн хан чекхъяьлла, делахь хӀара цхьа пайда хьахабарций дерзор ду вай, хӀара пайде долу дера хьахадан. Лаьа хӀара فوائد الاستغفار. Ӏеламнаха цхьа доцца билгалдеш даьлла ду кхара. Оцу истигъфар дарех болу пайданаш муьлхаш бу? Ахь Деле гечдар дехар пайданашех хӀун бу хьуна аьлчи, محو الذنوب, хьан къинош дӀадайар, ستر العيوب, хьан ледарлонаш, кхачамбацарш хьулъяр, гучу ца йовлийтар, وإدرار الرزق, хьуна рицкъ Дала совдаккхар, وسلامة الخلق, хьо маьрша хилар, маьрша висар, зе-зулам хилар хилийла иза, я цамгарийн бала хилийла иза, والعصمة في المال, хьайн бахамехь хьо ларвар, وحصول الآمال, хьан дегалаамаш, хьуна лууш долу хӀумаш хьан кхочуш хилар, وجريان البركة في الأموال, хьан болуш болу бахамехь хьуна Дала беркат совдаккхар, оцу хьан бахам чохь хьуна Дала беркат хилийтар, وقرب المنزلة من الديان, хьесап дийр волуш волчу Далла хьо герга вигар, ورضا الغفور الرحمن, тӀех сов гечдеш къинхетаме волуш волчу Далла хьо герга вигар, وكثرة الأموال والبنين ونزول الأمطار, хьан бахамаш совбахар, доьзалш совбахар, стигалш догӀанаш цӀийне елхаяр, وقوة في الأبدان, догӀмашкахь ницкъ балар, والعيش بأمان, хьан вахар маьрша дар, في الدنيا وإلى دخول الجنان, дуьнен чохь волчу заман чохь а, ялсаманенаш чу хьо ван гӀитталц. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цу элчан, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.